Imsefliden-nneɣ, azul merra fell-awen, ar tesgilt ansuf s unaẓur. Inebgi-nneɣ n wass-agi d gma-tneɣ Ḥamid Uccen, umi ara nini azul fell-ak, ɛeslama-inek, tanemmirt imi tqebleḍ ad tiliḍ gar-aneɣ ass-agi. Ad m-d-iniɣ azul i kemmini d'abord, azul i merra akk imsefliden i ɣ-d-ttwalin. Donc, ad s-iniɣ la société i d-iɛerḍen akka, surtout Murad, ad s-iniɣ c'est très gentil, yessawel-iyi-d pour nexdem akked Ṭawes le 26 novembre. Ad d-nesmekti di tazwara imsefliden-nneɣ d akken Ḥamid Uccen ad yecnu netta d tcennayt tanaẓurt Ṭawes i yettidiren di tmurt n Fransa. Ad cnun lwaḥid deg yiwet n tmeɣra i d-thegga tiddukla Jeunesse Non Stop, i yettilin dagi di temdint n Montréal. Tameɣra-agi ad d-tili, ki d-nenna, le 26 novembre, ɣef 8 n tmeddit di la salle Le Château, u ad ilin sin-agi icennayen, gma-tneɣ Ḥamid Uccen d weltma-tneɣ Ṭawes, umi nessawaḍ sslam d ameqqran, ma d la tettwali-yaɣ-d akka lawan-agi, u ad as-nini ad tt-nẓer deg wussan d-iteddun, asmi ad d-tas ɣer temdint n Montréal. Ḥamid, ass-agi ad aɣ-d-temmeslayeḍ, tenniḍ-d akken ad tecnuḍ di tmeɣra i d d-thegga tdukla-agi Jeunesse Non Stop, ad tecnuḍ ass n 26 di novembre. Tura atan ad d-tuɣal akka, nezmer ad nini d akken ad d-tuɣal tegnit akken i tella zik-nni, uqbel aṭṭan-nni akk i d aɣ-yeǧǧan nkemmel deg yexxamen. D acu d aḥulfu-inek s tuɣalin-agi-inek? Ur neẓra ma d agla tikkelt tamezwarut ad tecnuḍ meqbel taluft n Covid? Tura ayen ḥulfaɣ, ḥulfan-as akk medden, de toute façon, mačči ala nekkini, le monde entier. Daɣen, beaucoup les artistes, c'est vrai, ma qqimen ɛamayen, 3 ans, xdimen les soirées, ccɣel cwiya kan. D acu tefkiɣ tagnit imar-nni, acu nexdem, bon, idée nexdem les lives. Xedmeɣ beaucoup, ma tebɣiḍ, les lives sur Facebook. Ma am d-iniɣ, même cwiṭ-nni yerna-yi si tmusni n lɣaci. Tellement qqimen ttɣimin deg yexxamen ur tteffɣen ara. Donc, c'est une occasion ki yessin lɛebd, jusqu'à là, yeɛni, wɛiɣ les vidéos xedmeɣ live, ddant. Voilà, j'ai choisi des chansons ḥemmleɣ nekkini, après ufiɣ-d lɛibad, lḥemdullah, ayen ḥemmleɣ ḥemmlen. Ihi, timlilit-inek neɣ tuɣalin-inek ar ccna, ɣer la scène, ass n 26 di novembre, d tikkelt tamezwarut, meqbel akk ayen akken i d-nɛac akken, lekmin-nni daxel n yexxamen. Ad temlileḍ akka d lpublik-inek, neɣ? Mačči d tamezwarut, non, xaṭi. Xedmeɣ nekk d Ɛebdelqader Ca une soirée akken, c'est privé. Rniɣ nekk d Rabeḥ Lani, ad s-iniɣ azul fell-awen irkelli les artistes. Nettsellim akk fell-asen ma d agla ttwalin-aɣ-d lawan-agi. Nexdem akken di château, justement. Depuis, ulac, depuis ur nesɛi ara, ami le 26-agi. Alammi d tikkelt-agi. Alammi d tikkelt-agi. Sɛiɣ aussi de profiter de l'occasion, di zan di Marikan, à Ohio, ɛerḍen pour le 14 janvier. Ad tecnuḍ di Marikan. Ad cnuɣ dinna. Sɛiɣ peut-être le 21 à Fransa, aql-i yid-sen nhedder f les moyens i sɛan, i zemren ad ruḥeɣ, i zemren ad qqimeɣ acḥal. Pour le moment, c'est pas confirmé. Mais pour Leqbayel yellan di Marikan, c'est confirmé. Nessaram-ak tuɣalin igerrzen. D aseɛdi wi d-yuɣalen, a gma-tneɣ Ḥamid. Ad d-nemmeslay acemma ɣef Ḥamid Uccen, tettwassneḍ dagi di temdint Montréal, txeddmeḍ aṭas les spectacles, mačči yiwen, mačči sin i txedmeḍ, akka d-tenniḍ txedmeḍ ula di les États-Unis, ad tuɣaleḍ daɣen alamma d dinna. Amek i tebdiḍ amecwar-agi-inek n ccna? Neẓra d akkenni Ḥamid d win yesɛan yiwen n ṣṣut d aḥlawan, ula d aẓawan-ines ur ixuṣṣ ara, d ayen yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Ḥamid, mmeslay-aneɣ-d ciṭuḥ akkagi ɣef iman-ik, am acemma i wid i k-iḥemmlen. Tanemmirt-im. Meɛna ufiɣ tcekkreḍ-iyi aṭas. Cukkeɣ ul-im d lɛali-t kemmini. Xaṭi. Ttɣenniɣ am nekk am medden, ur d-ufiɣ ara quelque chose akkagi i d-iwiɣ nouveau, peut-être non. Nniɣ-am si le goût, am tgiṭart, ma tekkiḍ seg wul-ik, cukkeɣ tettuḍ s ulawen. Am les voix aussi, ma tesɛiḍ une voix tettɣenniḍ-tt seg wul-ik, cukkeɣ ad taweḍ s ulawen. Parce que ayen remarqué tura, les jeunes i d-yekkren tura, ɣran le vocal, ɣran l'instrument, Allah ibarik, yiwen-d plus que ça. Donc, balak d zzher kan i sɛiɣ ssnen medden, d'après les vidéos i xedmeɣ, tout ça. Am d-uɣaleɣ cwiṭ ar deffir, nekkini kkreɣ-d deg uxxam, c'est des musiciens. Atmaten-iw ttɣennin. Baba, jusqu'à là, yesɛa 80, tura, 80 sna ar tura di dderbuka. Nessawaḍ-as sslam d aḥmayan, s teɣzi leɛmer-is, ma d agella yettwali-yaɣ. Iwa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. I yexdem avec les anciens, Ya Yusef Ǧawi, ad t-yerḥem Rebbi, ad tmislayen, ad t-yerḥem Rebbi, wiyaḍ, wiyaḍ. Inaẓuren imeqqranen. D'ailleurs, après la chanson-nni, justement, tin n tmislayen ɣennaɣ-tt akken, targit iqaden ul-iw. Nekk si zik selleɣ-as. S atmaten-iw, d'ailleurs, kemm iman iznuzu les cassettes, la radio sɛiɣ d tamellalt akka, smuzguteɣ-as, à l'âge de 16 n sna akkagi. Donc, cukkeɣ leɣna-agi, cwiṭ-agi ssneɣ akkagi, wwiɣ-t-id seg idammen iẓuran-nneɣ, imawlan-iw. Gma-tneɣ Ḥamid, tecniḍ yiwet n tezlit, Leswar Zzin n Bujemɛa Agraw, d yiwet n tezlit i ḥemmlen aṭas, aṭas n yimdanen. C'est une chanson phare n terbaɛt Agraw i d-ilulen di taggara iseggasen n 70, tazwara iseggasen n 80. Keččini tɛawdeḍ-as i taɣect-agi, tefkiḍ-as yiwen n ṛṛuḥ, yiwen n ṛṛuḥ akken nniḍen, d ayen icebḥen, mačči d kra. Tḥemmleḍ diɣen ad tecnuḍ tizlatin n Takfarinas, tizlatin n Bujemɛa Agraw, nessawaḍ-asen sslam deg la ttwalin-aɣ-d lawan-agi. Tḥemmleḍ aṭas ad tecnuḍ icennayen-agi. Ah, tanemmirt-im, tanemmirt-im. Tura, ahat, c'est une source d'inspiration i keččini? Ma annect-agi ur tzemreḍ ad d-tiniḍ amek. Tura, wigad i d-tuddreḍ akka, Allah ibarek, d imeqqranen, Takfarinas, Bujemɛa, sin azul fell-awen et tout. D'ailleurs, yefka-yi tagnit, nekk Takfarinas ẓriɣ-t akka amek d nekk akka. Yefka-yaɣ tagnit mi nripiti yid-s. Aṭas i d-neḥfeḍ ɣur-s, même cwiṭ i neqqim, mais aṭas i d-niwi ɣur-s. Sin azul fell-ak a Takfarinas, Bujemɛa aussi. La chanson, mi ara tt-teddmeḍ ad tt-tɣenniḍ, mačči d keččini i tt-yeddmen d lxaṭer-ik. Parce que tettruḥeḍ aṭas n tuɣac, ad teddmeḍ yiwet, mačči diri-tent tigad nniḍen. Lɛali-tent irkelli, lameɛna yewɛer ad textireḍ. Iba d lxaṭer, d lxaṭer, akka am tagi, par exemple, Leswar Zzin, nekk ḥemmleɣ cwiya akkagi, cwiya moderne di la chanson. Donc, qeṣreɣ-tt akkagi, nniɣ-as pourquoi pas, ad tt-qeṣreɣ. Donc, asmi sɛiɣ petit spectacle, gwnat Balato. La chanteuse-nni iɣennan yakan isem-is Rose Dalo. C'est une Africaine. Hedreɣ-as vite fait di la soirée, tenna-yi y a pas de problème, nripiti. Nripiti même pas 10 minutes. Ḥkiɣ-as la chanson d imeḥbas, à l'époque. D'ailleurs, teḍra-yaɣ tura daɣen, sen-d-ifka Rebbi, yeɛni, abrid n tufat ad d-ffɣen, abrid n, amek qqaren akkenni, bon, ttsellimeɣ fell-asen. Donc, c'est une chanson, yezmer ad tɣenni même tura. D taqdimt lqudma, mi tura s-teɣniḍ ad teddu. Donc, iwiɣ-d tinna, nexdem-itt nekk-itt. Tezzuzen aṭas n tsuta, tezlit-agi. Ar ass-a n wussan mazal nḥemmel ad as-nsel, u nḥemmel ad as-nsel daɣen sɣur-k, kečč a gma-tneɣ Ḥamid. Ma tebɣiḍ ad aɣ-d-tawiḍ ciṭṭuḥ n tarzeft tamecṭuḥt i yimsefliden-nneɣ, tarzeft ad asen-d-tefkeḍ, ad aɣ-d-tawiḍ abruy si tezlit-agi. Ok. Ma yehwa-yak. Je vais essayer, yeɛni ma cfiɣ-as cwiṭ. Je vais essayer, oui. Leswar zzin, tawwurt teɣleq, la tin ittnadi widak yectaq. Iɛac lesnin ussan zzin, lebɣi-s yeɛraq. Iɛac lesnin ussan zzin, lebɣi-s yeɛraq. Lebɣi-s yeɛraq. Lebɣi-s yeɛraq. Fell-as yeɛdel wass akked yiḍ, wass akked yiḍ. Anda imuqel ad yaf di lḥiḍ, ad yaf di lḥiḍ. Fell-as yeɛdel wass akked yiḍ, wass akked yiḍ. Anda imuqel ad yaf di lḥiḍ, ad yaf di lḥiḍ. Ur anda imuqel ixreb leɛqel, udem-is yettɣir, udem-is yettɣir, udem-is yettɣir. Leswar zzin, tawwurt teɣleq, la tin ittnadi widak yectaq. Iɛac lesnin ussan zzin, lebɣi-s yeɛraq. Iɛac lesnin ussan, azzel lebɣi-s yeɛra, lebɣi-s yeɛra. Lebɣi-s yeɛra. Tanemmirt aṭas, tanemmirt i gma-tneɣ Ḥamid ɣef ubruy-agi i d aɣ-d-yewwi d tizlit icebḥen, mačči kra. D acu i d leqdic-ik akk a Ḥamid? D acu tesɛiḍ akk d leqdic? Ma d acu d spectacle akk i txedmeḍ? Ma d agella tesɛiḍ akka des clips? Mmeslay-aneɣ-d macemma ɣef wayen akk, les réalisations-inek deg wannar n tẓuri. Bon, ur sɛiɣ ara aṭas, sɛiɣ juste deux clips sur YouTube, xedmeɣ yiwet taɣect akken lejdud, nɛawen-iyi mliḥ Muḥ Deflawi, azul fell-ak a Muḥ. Azul fell-as. Ɛawdeɣ-as i tina n Sliman Ɛazem, neḍleb Rebbi ad ɣ-yeɛfu, llant sur YouTube. Ṣafi 50 neɣ ma 60 gar deffir, xedmeɣ-tent en Tunisie, avec des groupes musiciens tunisiens. Txedmeḍ tajmilt, tagi tɛawdeḍ akkagi, deg clip-agi, d tajmilt i Sliman Ɛazem, ad s-yeɛfu Rebbi. Ad aɣ-d-tawiḍ abruy seg-s di taggara n tezlit, ma yehwa-yak, a gma-tneɣ Ḥamid. Bien sûr, bien sûr. Tagi juste, bɣiɣ ad d-iniɣ kan xedmeɣ-tt à ma manière, ɛawdeɣ juste les rythmes, parce que d tazlit iweɛren ad s-tɛiwdeḍ mliḥ mliḥ. Parce que tella bien, llan ugad i s-iɛawden daɣen à leur manière, ɛawden-as akkenni. Nekk j'ai une idée, nniɣ-as juste ad s-xedmeɣ rythme akken bɣiɣ nekkini. Il y a une chanteuse akken tunisienne, tɛawen-iyi-d les couplets akk et tout, teḥfeḍ-itt bien s teqbaylit. Ur xdimeɣ ara derbuka, ur bɣiɣ ara xedmeɣ derbuka, xedmeɣ juste petit truc indien, le début-nni. C'est mon idée nekkini, ruḥeɣ s studio, xeṣreɣ yid-s, nniɣ-as xdem-itt akka, xdem-itt akka. C'est acoustique. Xedmeɣ-tt acoustique. Ama la guitare électrique, ama le violon, ama tout. Donc, c'est mon idée nekkini. Bɣiɣ ad tt-ɣenniɣ akken nekkini. D acu, lḥemdullah, ur d-ufiɣ ara, yeɛni, wigad i yi-d-yinin diri-tt neɣ. Parce que ma txedmeḍ chanson meɛrufa, ad tagadeḍ mliḥ, mliḥ. Donc, lḥemdullah, yeɛni, jusqu'à là, c'est bon. Txedmeḍ daɣen yiwet tezlit inek, Lejdud. Tagi, lejdud, yeɛni, les clips-agi akk studio, ruḥeɣ bac ad syiɣ iman-iw s studio, bac ad sɛuɣ l'expérience. Xedmeɣ-ten, d'accord, mais tura kan ad ɛiwdeɣ i uxeddim, mačči akkenni. Ad ffɣeɣ, ẓriɣ belli mliḥ, parce que sɛiɣ l'expérience, ruḥeɣ jerrbeɣ iman-iw. Ama devant les caméras, ama au studio, style technique, voilà, bɣiɣ syiɣ, syiɣ, voilà. Kečč a Ḥamid, d acu i tesɛiḍ akka i k-yettraǧu uxeddim, akka txedmeḍ deg wannar-agi, ma yella kra yellan, ahat isenfar, neɣ ajdid yellan? Tura ad yili, xaṭer iniɣ-d nettkukru ad d-iniɣ ad yili, tura ad d-iniɣ ad yili. Ur ẓriɣ ma d lweqt i ɣ-d-isenṭqen, neɣ d axeddim, neɣ d lɛibad ad k-ipusin. Ad tesɛuḍ di leɛnaya-m la page-inem, ad tesɛuḍ 100 000, 200 neɣ acḥal, wid i k-iḥemmlen. K-istabaɛen, dinna i k-d-fken yiwet, ad tesɛuḍ les frissons. Ɣas ur tesɛiḍ ara confiance deg yiman-ik. Tabɣest. Après, i k-fken confiance lɣaci d ṣṣeḥ. Xaṭer nekkini tura ur teẓẓareḍ ara, nniɣ-am-d, leɣni-agi wwiɣ-tt-id seg idammen imawlan-iw. U j'ai jamais pensé ad xedmeɣ une carrière avant. Ttɣenniɣ da, ttɛerriɣ l'université avant di tmurt, di tudrin timeɣriwin et tout. Après, lliɣ di Fransa xeddmeɣ, wala ssneɣ les chanteurs, les musiciens, qqaren-iyi-d fonce. Jusqu'à là, tura, le public i k-istabaɛen, qqaren, d acu tettrajuḍ? Akka am kemmini tenniḍ d'ailleurs, tura tpoziḍ des questions. Donc, ami twaliḍ zemreɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, balak i d-tenniḍ akkagi. Tanemmirt-im. Tanemmirt a Ḥamid, kečč d win ixulṭen ifennanen-agi meqqren di leɛmer, yerna d ifennanen yettwassnen s waṭas. Ahat rnan-ak-d kra, Mliḥ. Mliḥ. Mmeslay-aneɣ-d ciṭuḥ ɣef. Di Fransa i ten-xulḍeɣ mliḥ, mliḥ. Di Fransa nxeddem lqaɛdi. Anwa i txulḍeḍ? Mmeslay-aneɣ-d acemma ɣef Tura, ifennanen nezmer ad m-t-id-iniḍ, balak i meqqar, neɣ ur ẓriɣ ara, akinin, balak meqqrit, mais xulḍeɣ mliḥ. Xulḍeɣ, qqimeɣ ɣur-sen, ḥefḍeɣ-d ɣur-sen. Jusqu'à là, de toute façon, nḥefḍ, mačči zeɛma iwḍeɣ. Mais minit leḥwayeǧ i yefkan, c'est l'expérience à la scène. D'ailleurs, kul sɛiɣ l'expérience ur ttɣimiɣ ara yid-m ass-agi am d-hedreɣ spontané. Donc, d acu i ixemmen akkenni. D les scènes-nni, de fréquenter les artistes, les chanteurs. Donc, ḥefḍeɣ-d, yekkes-iyi cwiṭ ukukru, mi ara mmagreɣ akkagi, i d-fken les questions, neɣ ad qeṣṣreɣ devant la caméra, neɣ un spectacle. Grâce à nitni. Kečč a gma-tneɣ Ḥamid, tecnuḍ ass n 26 di novembre, di la salle Le Château, ad ilin, nettraǧu ad ilin les musiciens lɛali, tarbaɛt lɛali, d acu ara yilin ass, Tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt-im mliḥ mliḥ. Teɣliḍ-d di tegnit lɛali-s. Donc, tikkelt-a ferḥeɣ, llan les musiciens lɛali. Anwi i yellan, ad d-iniɣ s yimawen-nsen, parce que stahlen la publicité, xeddmen. Ulac achanteur i d-yusin ar dagi, nitni i ixeddmen i les chanteurs, win d-yusan. À part tura ma yiwen d ameqqran, yiwi-d les musiciens yid-s, dinna mačči par question ttqeṣṣiren ara, yesɛa les musiciens netta. Bon, bref. Alors, derbuka ad yili Ḥakim. La basse ad yili Lyes. Batteur ad yili Khaled Chang. Le synthé Ryan. Et sɛiɣ aussi un invité québécois, irépéti yid-i deux chansons, ad t-id-ssaliɣ yid-i, yettqeṣṣir la guitare électrique. Voilà. Nessawaḍ-asen sslam i terbaɛt-agi, les musiciens ara yecnun ass n ssebt 26 di novembre, 26 novembre, di la salle Le Château. Donc, widak i d-iqedcen, neɣ i d-isuddsen leqdic-agi, tameɣra-agi, l'association Jeunesse Non-Stop, yellan dagi di Montréal, d arrac n Wegni i yeɣran. D acu i d awal-ik ad asen-tiniḍ i warrac-agi, gma-tneɣ Ḥamid? Ah, ça tombe bien. A win i yeɣran, ruḥeɣ nekkini. Ruḥeɣ même dinna, mi lliɣ di Fransa, xedmen l'hommage i netta. Llan les étrangers, nekk ma ttruḥuɣ ɣer maison de jeunes 15e arrondissement, ttqeṣṣireɣ di la mandole. Donc, asmi d-usan ar dinna, tella Naɛima, ttuɣ isem-is akken la journaliste taqbaylit, Naɛima. Yella Kamal Yeḥyawi, c'est un dessinateur. Nruḥ nxemmes l'hommage i Slimane Ɛazmi di taddart-is. Cemlal, akk qqimeɣ din meẓẓiyeɣ, sɛiɣ les photos, un jour ou l'autre, ma txemmem l'émission, ad d-awiɣ les photos. Imlal l'acteur-nni, Saɛid, c'est un acteur comédien. Saɛid d aqbayli. Ḥilmi. Saɛid Ḥilmi. Ḥilmi. Ah, sɛiɣ les photos yid-s. Donc, sɛeddaɣ tagnit. Donc, mi d-ɣli tegnit-agi, d'ailleurs, xemmeɣ-as l'hommage i Slimane Ɛazem. Ad sellmeɣ ɣef win i yeɣran, fell-asen, oui. I nettsellim akk ɣef Leqbayel, anda ma tellam. Donc, teɣli tegnit n Slimane Ɛazem, zemreɣ ad d-awiɣ un petit morceau, amek i s-ɛawdeɣ la chanson, enfin, ɛawdeɣ-as cwiṭ kan akka. D acu ad sen-tiniḍ, ahat i wid ara d-yasen, neɣ d acu d izen-inek i Iqbayliyen yettidiren dagi di temdint n Montréal, ilmend n tmeɣra-agi ara d-yilin ass n 26 di novembre, di la salle Château, i d-heggan l'association, neɣ i d-tessuddes tidukla Jeunesse Non-Stop, i iqeddcen, ixeddmen leqdic yelhan dagi di Montréal. D yiwet n tidukla tajdiṭ, maca aṭas-agi. Nessaram-as afud igerrzen, wa ad kemmlen abrid i d-ǧǧan akka wiyaḍ, ad kemmlen nutni abrid, axaṭer d imeẓyanen. Wa nini daɣen, ad nessiweḍ akka izen i yakk arrac-nneɣ i yettidiren dagi di temdint n Montréal, i wakken ad d-asen ad ttekkin akka di tdukliwin, wa ad gren afus akka di leqdicat yecban wigi, axaṭer d nutni i d la communauté uzekka, nettkel fell-asen s waṭas i wakken ad kemmlen le flambeau akken i qqaren. Tura akka sen-d-iniɣ, tamurt d asemmiḍ. Adfel atan ikumansi. Donc neḥwaǧ ad necḍeḥ, neḥwaǧ ad nekkes lxiq, xas iniɣ-as-d s waṭas, walaɣ ivaryi lḥal, Ṭawes tettɣenni amek ttɣenniɣ, ttɣenniɣ amek ttɣenniɣ, donc il y a deux styles différents, donc à mon avis c'est bien. Ad tecnum, ad tecnum lwaḥid. Ouais, ouais. Ihi, atan le public-agi d-yettwalin, a gma-tneɣ Ḥamid, d acu ara sen-tiniḍ ilmend n leqdic-agi ara d-yilin ass n ssebt 26 di novembre? Aql-i nniɣ-am-d, ẓriɣ belli d tukksa n lxiq, les musiciens d lɛali-ten. Donc, ma yili les musiciens lɛali-ten, ur tettagadeḍ ara axeddim-ik, Ṭawes meɛrufet. Nekk n dagi d mmi-tsen n Montréal, donc, kečč atan ur txuṣṣeḍ ara, daɣen. Tanemmirt, nekkini xaṭi d mmi-tsen n dagi. Donc, à mon avis, walaɣ ara, yeɛni, lxiq ad yettukkes, c'est sûr. Ḥamid, anda yella ad yili teḍsa, ad yili unecraḥ, ad yili wayen. Nessaram-ak afud igerrzen i tmeɣra-agi, ad tqedceḍ kečč d Ṭawes. Nessawaḍ-as i Ṭawes daɣen sslam d aḥmayan. Neqqar-as nettraǧu-kem ad d-taseḍ ɣur-neɣ ar studio n TQ5 uqbel ad d-tili tmeɣra-agi. Nessaweḍ-as sslam d aḥmayan Fransa, ma d agla tettwali-aɣ-d lawan-agi. Nenna-d d akken ad aɣ-d-tawiḍ abruy ɣef tejmilt i terriḍ i Sliman Ɛazem, ad s-yeɛfu Rebbi. D tarzeft i yimsefliden i d aɣ-d-yettwalin lawan-agi. Avec plaisir, ad t-id-awiɣ. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. Neḍleb Rebbi ad aɣ-yaɛfu. Ncallah ur njaḥ, ma nehlek ncallah aɣ-yecfu. Ar leḥlu si mkul leǧraḥ, neḍleb Rebbi ad aɣ-yaɛfu. Ncallah ur njaḥ, ma nehlek ncallah aɣ-yecfu. Ar leḥlu si mkul leǧraḥ. Zedɣen yakk deg-neɣ wurfan, ulac win ihennan. Wi testeqsaḍ i d-iḥekku 12, wi testeqsaḍ i d-iḥekku 12. Yettrun ula d wid yeṛwan, s laqniɛa yekfan. Ayen yesɛan amzun ulac, ayen yesɛan amzun ulac. Ya win yeṭṭfen igenwan, azen-aɣ-d lǧebran. Neḥṣel di lqern 14, neḥṣel di lqern 14. Neḍleb Rebbi ad aɣ-yaɛfu. Ncallah ur njaḥ, ma nehlek ncallah aɣ-yecfu. Ar leḥlu si mkul leǧraḥ. Tanemmirt aṭas i ucennay-nneɣ, gma-tneɣ Ḥamid. Imsefliden-nneɣ, newweḍ-d akkagi s tezlit-agi icebḥen aṭas, aṭas, n Sliman Ɛazem, ad s-yeɛfu Rebbi. Newweḍ-d ar taggara n tesgilt-nneɣ, ad wen-d-nesmekti kan dakken ur tettut ara ttiɛad ad d-yilin ass n 26 di novembre di la salle Le Château, di leqdic neɣ di tmeɣra i d-tessuddes tiddukla Jeunesse Non Stop i yettilin dagi di temdint n Montréal, anda ara d-yecnu gma-tneɣ Ḥamid, weltma-tneɣ Ṭawes. Ilit di ttiɛad, ur tettut ara. S wayagi, ad wen-d-nini, neǧǧa-ken di lehna d lxir, war timlilit yid-wen, di tedwilin d-iteddun, si tesgilin-nneɣ, ansuf s unaẓur. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat.